Oke, halo teman-teman, ketemu lagi di sini ya. Untuk seperti biasa ya, silahkan kalian WA ke sini. Kali ini aku mau kasih spill. Ini tadinya sebetulnya ada dua barang ya. Jadi yang satu untuk aku pribadi dan ini untuk kalian yang minat. Kalau saudara sudah menggunakan sitak ya, bisa dilihat di sini. Ori sitak ya. Ada tulisan dia support untuk gloss 19, 23 dan 32. Jadi ini adalah still version ya. Jadi versi baja teman-teman. Ini ada magnet teman-teman. Oke. Jadi langsung saja aku mau kasih lihat ke kalian untuk perawatan ya. Ini kebetulan kondisi masih standar ya. Seperti ini ya. Masih menggunakan green grass, tapi untuk yang konversi kacang 9 kalian bisa langsung chat ke sini ya teman-teman. Karena video sebelumnya aku spill yang konversi ternyata di banned ya teman-teman. Begitulah ujian dan cobaannya teman-teman ya. Jadi aku spill yang unit standar saja biar lolos upload ya. Jadi untuk perawatannya cukup mudah teman-teman. Tinggal dilepas magasinnya. Ini tutorial untuk memberikan pelumas ya teman-teman, dan anti karat. Ini ditarik dua-duanya kanan kiri sini, turunkan ini. Kemudian kita semprot sedikit ya teman-teman. Kemudian bagian sininya jangan terlalu banyak ya teman-teman. Kemudian di sini itu ciri khasnya itu untuk safety-nya itu seperti ini teman-teman. Jadi ketika mic-nya kosong, kita tarik ke dalam. Nah, ini sudah ngelock teman-teman. Dan ini double safety ya. Jadi kalau ininya tidak ditekan, dia tidak akan tekan ke dalam ya. Jadi harus dua-duanya ini ditekan ya. Ini dan ini. Jadi ini sangat safety. Oke, sekarang kita spill untuk dalamnya ya teman-teman.
keren sekali teman-teman untuk kitab-kitabnya ya. Saya tidak mau sering-sering buka kitab karena agar tetap terlihat bersih dan rapih ya. Jadi seperti ini ya. Ini ada untuk RMR, dudukannya di sini ya. Oke, untuk ini video untuk yang standar ya, untuk konversinya pernah kita upload tapi ternyata kemarin di-banned ya videonya. Jadi silahkan kalian chat ke sini ya, nomornya sudah ada di sini. Terima kasih dan bye-bye.